Rumah aman, hidup tenang, kini hadir solusi pintar untuk perlindungan maksimal. Tanpa mengorbankan estetika, Smart Door Lock 6 Dari GoFriendly. dengan desain slim, teknologi canggih dalam bentuk yang elegan. Buka pintu dengan cepat dan mudah. Cukup sentuhkan jari Anda. Dengan sensor fingerprint presisi tinggi, gunakan PIN kode pribadi atau cukup tempelkan kartu akses. Saat baterai habis, tenang, kunci manual siap digunakan kapanpun Anda butuh. Mau buka pintu dari jarak jauh? Dengan fitur double function dan akses sementara lewat temporary password yang Anda bisa kirim ke tamu langsung dari aplikasi. Dan jika ada upaya pembobolan, alarm maling otomatis akan aktif. Menggunakan baterai A2 yang awet sampai 6 bulan. Dirancang khusus untuk pintu aluminium dan rem kecil dan tipis. Smart Door Lock 6 dari GoFriendly rapi, modern, dan tetap kokoh. Aminkan rumah Anda dengan teknologi yang dapat sempurna dengan desain. Smart Door Lock Slim A6 dari GoFriendly. Kecil bentuknya, besar manfaatnya. Segera miliki sekarang.